Awe ta bayendo bon, nos ta den un dia di famia kinan na Cas Santin na Posa Bou, unda ku natural nos tin kaha di òrgel, akinan per se kaha mi tras akinan ta un di e kahanan di mas bieu na Aruba, di diesnuebe diessinko. Pues mas ku shen aña bieu i awe nos ta tokando pa tur esnan ku ta ei presente disfruta di su melodianan. Konta nos señor Kelly kon e parti di kai òrgel ta hinká den otro, kon nan ta arm'é, komo ta tok'é? Ok, kaha di òrgel ta wòrdu en prinsipio toká por medio di e silinder, di kual bo ta drei e man i e man ta drei e silinder i e ta lanta e martiunan den un semi, e ta lanta e martiunan i nan ta dal riba e kuerdanan. Dus ki rato mi ta mustra bo, bo sa con con e ta e ta e ta funciona. Ariba cada cilinder, riba cada rol bo tin un total di ocho pieza, di cual bo tin den e caso kinan bo tin tres wals, bo tin danza, tumba, y eynan bo ta sigui cu un polka, joropo y caba cu un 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 tumba atrobe. Ki tur canticanan boso tin riba e rol aki cu tin diferente piezanan? Correcto, p'esey mi riba e rolnan akinan nos tin manera wals. Nos tin dansa, tumba, polka, joropo, eseinan nos tin ariba e ròlnan. E awor e parti di wiri, pakiko e wiri tin ku bin aserka? E wiri ta un kompaño di e kaha, e wiri zeg maar nos ta bisa e wiri ta e jeito, e wiri ta e ambiente, wiri ta wiri ta kompañá e kaha, unu nan dos ta balansá otro no, pasobra ku e wiri ta mantené bo e balanse pa ku e kaha. Pa como ta draai caha y otro bo ta toca e wiri naturalmente tambe. Ora bo ta toca e caha tambe e wiri ta zeg maar compaña no. Si personanan ta desea pa sa mas informacion di e caha di orgel, con nan por haya sa di esaki? Si, bon, informacion di caha di orgel bo por bishita entre otro Biblioteca Nacional, eynan tin un caha di orgel, tambe tin informacionnan pa pa den caso bo ke contact nos me pa pa presentacionnan. Bo por ases'é libremente por ehèmpel na shete kuater seis sero ocho dje sinku, esei ta mi number, i nan nos ta duna un guia, un splikashon di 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 kaha di òrgel i kon esaki ta funshoná. Awor, den pasado ta tin kompetensia di kaha di òrgel aki riba nos isla? Sí, bon, nos no ta yama nan kompetensia, nos ta yama nan festival. Kada kaha di òrgel ta úniko riba su mes, dus lokual ku nos ta hasi ta pone sinku, seis, dies kaha di òrgel huntu. I kada un ta haya nan beurt pa toka i e fanatikonan, bailadon di kada yòrk ta baila riba e melodianan. Pues nos ta yama un festival mas ku un kompetensia. Nos no tin un kompetensia di ken ta mihó, sino tur ta bon, pero djis e ora nos ta nos ta nos ta zeg maar pone nan toka pa e públiko baila.